ár viljum við fá hugmyndir sem gera Reykjavík snjallari og skilvirkari. Til dæmis ruslatunnur sem láta vita þegar þeir eru orðnar fullar eða umferðarljós sem að kviknar bara á þegar að það bíll nálægt eða ljósastaurar sem vita hvenær fólk nálægt og þá kviknar á þeim. Nákvæmlega. Hér erum við hins vegar með ljósastaur sem veit ekki neitt. Nei, hann bara stendur þarna. Eins og okkur fáviti. Og þessi ruslatunna? Hún veit ekki neitt. Sjá hvað gerist þegar ég setja þessa hálfjétnu samlóku onni hana. Ekkert. Og þessi umferðarljós, þau vit ekki neitt. Maður þarf bara að ýta á einhver takka og bíða eins og einhver frummaður.